esta Mazda CX5 con problemas de radio. Vamos a ver qué está pasando. Funcionar acá una 2003. Y el problema es que no. Hacele todo el video que queráis. Sí, porque igual acá está fallando. Mando el volante. De hecho, debería sonar pip, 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 pip. Claro, exacto. A no ser que esté desconfigurado. Puede ser, pero está raro. Porque ni siquiera en CD ni en nada. Igual que la otra vez. Bueno, ayer también me pasó lo mismo. ¿Y qué tenía la otra? En radio era el problema. Ah, cagó la radio. Exacto. Comprar la radio. Falló. Y no sube. Ya. Vamos a sacarla. ¿Qué creen? ¿Volvió el sonido? Así que vamos a ver si sacándola se queda callado o no, ¿vale? Hemos extraído parecido a la Santa Fe esta Hyundai. En este caso no, porque es Mazda. Vamos a ver si es que no, ya nada extraño aquí los pines. Vamos a cerrar los contactores igual, que son más pequeños en todo caso en este dispositivo. Puede estar dando problemas la unidad de radio, así que vamos. Ahí se apagó, no hemos hecho nada. Vamos a ver si es que aquí puerta, nada. Pareciera ser. Y ahí está, parece. Está el problema. Mira, se fue. Nuevo. Entonces, ¿qué hay? Está sin sonido la radio nuevamente. La hemos desmontado, la hemos desconectado, la hemos conectado y sigue sin salir sonido. No hay audio. ¿Qué tuvimos que hacer? Comenzamos el procedimiento para evaluar cuando ocurre que cuando las radios quedan sin sonido, puede ser que uno o varios parlantes tengan problemas o las líneas que salen de la radio hacia cada uno de los parlantes estén aterrizados a masa o a positivo o entre ellos estén, digamos, entorchados o se estén tocando, y eso va a producir que la radio se vaya a modo seguro y aunque yo le suba el volumen, ellas internamente interrumpen la corriente hacia cada parlante para que no se queme internamente esa fase de audio, ¿ok? El tema es el siguiente: la radio como tal trae unos cables que no coinciden, al menos por ejemplo con el parlante frontal, porque este vehículo tiene 9 parlantes. Los cables son gruesos, amarillo y blanco, pero en ningún momento me llegaba amarillo y blanco grueso acá, así que eso ya me pareció bastante raro. Así que tuvimos que desmontar eso y tuvimos que recurrir a los diagramas, obvio, por seguridad. Y aquí tenemos la unidad de audio, o sea, la radio como tal. Esta llega hasta acá, pero ¿qué hay? Tenemos un amplificador de la radio. Y aquí la cosa cambia. Si notamos, la radio saca líneas de sonido, de audio obviamente, pasa al amplificador y el amplificador, como dice su nombre, aumenta, potencia, amplifica ese sonido y sale con obviamente mayor potencia. Y ahí obviamente corresponde a un sonido más envolvente, más poderoso, debido a que tiene un sistema de audio marca Bose, como podemos ver acá. Así que va ligado a un amplificador de fábrica. ¿Y esto por qué lo noté? No por esto, sino que por lo siguiente. ¿Dónde va ubicado este amplificador? Vamos al diagrama y dice que va en este sector.
pilar derecho. Vale, vamos a avanzar y sigue el audio, el amplificador de audio, y aquí es donde se ramifican todos los parlantes propiamente tal. Parlante delantero derecho, el izquierdo, los tweeters, etcétera. Yo llegué aquí al amplificador, tengo que sacar esto. Hemos avanzado y ahí está el amplificador Bose. Papel no hay, está desconectado ya. Tiene estos 3 conectores. Ok, que comencé a revisar sus alimentaciones. Desconectado el amplificador, fui interceptando parlante por parlante, le metía corriente, pulso de corriente, y me sonaron todos los parlantes. Ok, ningún cable de los parlantes está aterrizado a masa, negativo ni entre ellos. Cada parlante está bueno, las líneas están bien, descartado eso. Y obviamente el problema podía suscitarse o en la radio, que quizás no esté sacando el audio que viaja por los cables e ingresa al amplificador y esto lo amplifica. Para hacer eso identificamos acá, bueno, en el otro diagrama, cuáles son los cables propiamente tal. Tenemos estos gruesos, que este es negro negativo, rojo negro positivo, son los más gruesos. Los demás son de parlante, un parlante, dos y así, y todo eso está bien. Tenemos lo que requiere el amplificador para que este opere. Aquí tenemos la pinza, positivo acá, negativo acá. Los demás ya los probé, son parlantes. Pasamos al otro conector, este verde, y según el color de cables tenemos que estos son de parlantes, estos dos también son parlantes, estos otros dos de abajo también, estos dos laterales también son parlantes. ¿Qué más tenemos? Tenemos un positivo, un negativo, y cables de alimentación. .6 este no tiene nada, este último plomo, yo tengo que evaluar, pero los demás son de este conector, serían los cables que vienen de la radio con sonido. Entonces, para probar las líneas, si es que la radio tiene problemas o no, identificamos los cables de sonido que vienen de la radio. Tengo un parlante externo. Suele el volumen, por favor. Ya, bájale el volumen. Gracias. Eso quiere decir que desde aquí hacia la radio está todo bien. Pensamos que era la radio el problema, pero ya con esto descartamos que la radio tenga atados. De hecho, aquí sale que se sube y todo. Entonces aquí sale sonido de la radio. Vamos a probar las otras líneas a ver si es que llegan. Sí, funcionan en todo saca sonido. Todas las líneas están bien. Así que nada, porque ya vamos a notar que tiene negativo el amplificador. Los demás, tengo este negativo, esto está bien, bueno, estos son del micrófono. Ya por lo menos acá tengo ya identificado que todas estas líneas son de sonido de la radio. Está todo esto bien. Amarillo con café, yellow brown, dice que es del micrófono, yellow y brown. Ok, entonces todo esto en teoría estarían operativos, positivo y negativo, está bien. Tendríamos todo esto ya. Estos son de audio, de parlantes, parlante. Después tiene una sección, bueno, esta línea es con el sistema stop. En este caso no lo tiene. Vamos para atrás. Y acá después, obviamente, esto ya sabemos ya.
este es el positivo. O sea, tenemos todo para que el amplificador trabaje. Ciertamente. Ok. Ya bueno. Hemos sacado la unidad. Aquí están los conectores, las entradas, número de parte. Y aquí están los conectores propiamente tal. Aquí, este y este. Este correspondería a este verde. Este grande sería este. Y este que tenemos acá sería este que está acá. Ya todas estas líneas están probadas, estas están probadas y aquí la gran mayoría están todas probadas. Salvo la roja con negro, negro con rojo, el amarillo, el violeta y el gris. Esas son 4 líneas que llegan acá a esta parte, porque ya probé todo y esos vienen de justamente la radio. Entonces ese 2L en este caso no lo está ocupando, llega a esta unidad, sería 2L no llega acá, son 3 cables, pero en el conector tengo ese 2L, sería este negro con rojo. Ese no lo tomamos en cuenta, quedan estos 3, amarillo, violeta y plomo. Ok. La verdad hoy día se cortó como 3 veces la luz. En este caso vamos a considerar ese amarillo. Tiene 4.8. Apague la radio. ¿La apagó? Ahora está apagada. Perfecto. De los 4.8 baja a 2.2 voltios. Y sigue bajando. Dele contacto. Al darle contacto llegan 5 voltios de la radio, de la unidad de la radio. Pasamos al otro cable y en todo momento tenemos 2.6. Córtele, apague la radio o el contacto en este caso. Y ahí llega a 0 voltios porque apagó el contacto. Ok, ponemos en el otro y en el otro teníamos 4 voltios, ahora bajó a unos 5. Y en el otro amarillo, violeta, 0 voltios. Dele contacto. Y aquí llegan 2.6 voltios. Y en el gris, bueno, en el este 2L que no va nada, tenemos negativo. Y en el gris, que tenemos la duda, a ver, apareció un voltaje. Está yendo, vuelve. Llegó, vuelve. Como ruido. Está en 12 voltios. Varía. Ya, entonces lo apagó y baja a 0 en el morado, o sea en el gris, que sería este 1J en la radio, 2F en el amplificador. El problema es que no me especifica a qué corresponde esta línea. No sé si es comunicación, positivo, negativo, nada de eso. Así que vamos a conectar el amplificador, porque noto que en ocasiones llega un voltaje, se va, puede ser ahí el detalle, puede provenir ahí la falla. Y aquí tenemos el problema. En ese cable plomo, ahí prendió. Está sonando. Y se fue, pero está llegando y se está yendo el voltaje. Como no tenemos 12 volts,
Sonó de nuevo. Ahí se fue. Hay un voltaje inestable aquí en ese cable. Claro. Pero ahí se va. Por eso se satura. Así que ya tenemos el problema identificado. Tenemos aparentemente una caída de voltaje o algo. Porque ahora yo le aplico corriente a ese cable por reloj y para que la mejora. gente haga llegar sus preguntas. Tírate una cartita Está para sonando. Mira, en general, Sacamos y se va el audio. Por ende, no tendría problema el módulo. le digo al universo. ¿Ok? Mira, tócalo, No, si no es por eso. Pasa que Capaz que sea el pin. no vamos a llegarle al cable ahí. ¿Y qué vamos a hacer? Vamos a ver si es que la línea está con problemas. Vamos a desconectar acá, desconectamos la radio para aislar esta línea. Le vamos a ver si es que hay caída de voltaje. Ok, veamos eso. Entonces acá ya tenemos desconectado el amplificador en el cable gris. Desconectamos aquí y acá también. Y nos vamos al conector de la radio 1J gris yellow 1J. Desconectamos el cable entonces de la radio que va aquí, segundo pin, plomo. Entonces eso lo dejamos ahí, aterrizado con la lámpara. La lámpara la vamos a dejar ahí en el piso, la tenemos a negativo, del lado del conector de la radio, y la PSC la tenemos en el otro lado. Le vamos a silenciar, le vamos a aplicar corriente. Está bien, no hay caída de voltaje o una alta resistencia en la línea. Lo que estamos haciendo entonces es desconectado aquí y aquí, ponemos la lámpara de prueba en este sector y le metimos positivo por aquí, y así ya descartamos que el pin del conector, el cableado al pin de este otro conector de este cableado estaría bien. El problema sería la unidad de audio que no está sacando positivo por este cable para activar el amplificador y este encienda, reaccione y trabaje. Ese es el problema. Ok, en definitiva la radio realmente tiene problemas, aunque ya enciende, pero esa función de mandar positivo para afuera no lo está haciendo. Aquí hay dos posibilidades: se cambia la radio por una nueva o usada en buenas condiciones, o se manda a reparar, pero bueno, ya ese es otro tema. Bueno, hay otra tercera posibilidad, sería evaluar que el cable que llega con corriente, con contacto, bypassear también a ese cable plomo. ¿Para qué? Para que también se accione y reaccione el amplificador y los dos, tanto radio como amplificador, trabajen. ¿Por qué? Porque yo le pongo positivo directo de acá y esto trabaja y sin problema. Entonces eso sería una posibilidad rápida, conveniente para evitar de comprar radio nueva o usada e ir más allá. Un arreglo más económico, más rápido. ¿Ok? Obviamente haciéndolo a través de un portafusiles de seguridad para evitarse problemas. Yo creo que eso vamos a tener que aplicar. Vamos. Entonces, vamos a medir aquí en el 1J. ¿Por qué? Porque en la unidad de sonido, o sea, en el 1R, llega un positivo de accesorio al pin 1R, que este va a accionar o activar la radio. Y el 1R, según este, sería este que está aquí, detrás de ese 1R. Es rojo con negro, 1R red plus. Tenemos acá la lámpara, realizado negativo, dele contacto, a ver, debería de encender. Ahí lo prendió, apáguelo, no, desde el botón. Córtele el contacto. Perfecto, ese es. Entonces, aquí lo que vamos a hacer va a ser ese bypass. Vamos a pelar este cable y lo vamos a hacer llegar al cable plomito que está
aquí. Lo vamos a bypassear. Ok. Y es un fusible de 7.5, casi 10 amperes. Vamos a poner igual un fusible de protección por seguridad, como corresponde. Tenemos todo ya montado, guantera, los mandos, todo, la radio operativa. Vamos desde acá. Listo. Alejandro Sanz, ya por lo menos está operativo. Hicimos el puente entonces a través de un fusible. Ya ha estado un buen rato y ya estaríamos listos con este nuevo trabajo, dando solución como corresponde. Así que sería un trabajo nuevamente. Buenas.